Naimbag arabiomi kakabsat. Rabi man ti Sabado, kadatoy ti kabsat yun ni Pastor Joey, ti kadwayo iti panagkararag ken panagdebosyon. Apay nga taan ni Jesus, impay na kanyak. Grasya na di mabubus, ket insalakannak. Ne mamukmet day chay pinatik, ket namnamaek amabalina. Naidulin sa lakniban, aginggat panumpalan. Apay nga inted na kanyak, pamati mangispal. Ket tinapatega sa una, pusok tanatieg na. Emamukmet ay chay pinatik, ket namnamaek amabalin na. Naidulin sa lakniban, aginggat panumpalan. Nemamukmet ay chay pinatik, ket namnamaek amabalin na. Naidulin sa lakniban, aginggat panumpalan. Jaka munuin tunano, tiyay ti apu. Lumapanak to sumamat, wenno aguraya. Nemamukmet ay chay pinatik, ket namnamaek amabalin na. Naidulin sa lakniban, aginggat panumpalan. Apay nga taan ni Jesus, impay na kanyak. Grasya na di mabubus, ket insalakannak. Nemamukmet ay chay pinatik, ket namnamaek amabalin na. Naidulin sa lakniban, aginggat panumpalan. Standing firm in the faith. Daytoy ti tema tayo ti daytoy alawas. Daytoy arabii. Kas pasat iti panagrambak iti Knox United Methodist Church iti may ka sa gasut ken 25 atawen apa nakaipasdek na. Ti tema tayo united, rooted in Christ, standing firm in the faith, moving forward in mission. Ket ti daytoy alawas kas na kuda kita tay, ti tema tayo ket standing firm in the faith. Si bibileg ang nakatakder, agpaay iti pamati. Ti leksyon tayo ti daytoy rabii, masarakan ti surat ni Apostol San Pablo, kadagiti taga Corinto. Muna asurat na. Muna Corinto 10, 12, aging 13. Kastoy ti mabasa tayo.
Siya sino man aming ipagarup ang natalgad ti panagtakder na, aganad kuma ang mga numatnag. Tunggal sulisag umay kada kayo, gagangay adumteng iti tao. Ngem tungpalan ti Diyos ti karina. Di na ipalubos ang masulisog kayo tinalabas, adiyo kabailan asarangten. Nung masulisog kayo, ikana kayo ti pigsa ang mangiptor, kat iti kasta, makalisi kayo. Idi na pa na lawas ko na tayo, nairamo tayo na ipasdek, kaniramo tayo kan Kristo. Kat tibungan na daytoy, kat iso iti panakaada, iti natibker, na bilag apamati, napigsa apamati. Standing firm in the faith. Now, nabilag apamati, napigsa apamati. Kas, nairamot tayo nga rod kan Kristo, kuna tayo, uray no umayman ti bagyo, delubyo, kanda dumapay, abanag tapno, itumba na tayo. Di tayo pulos, aman ano agsipod ta, natibker tayo nga rod, na unag tiramot tayo kan Kristo. Kuna tayo pa'y, nung nairamot tayo kan Kristo, kahit nasawen, adaan tayo iti nalawa, panakaawat, panakamuti sa ti Diyos, ken nauneg ti panagpamati tayo, agsipod ta, naadal tayo, ken amu tayo, ti bagbaga ti na santo na kasuratan. Natibker apamati. Natibker apamati. Ado, dagiti bagyo nga maitibiyag tayo. Sakit, problema iti pamilya, iti panagadal, iti negosyo, no daduma, di tayo ammo, no anya ti unaan tayo asangwen, di payla nalnalpas, dadyo mo na problema nga sangsangon tayo, at damanan si mangbay a problema, a parikot. Di payla na sulsulbar na gito'y, at daman sumarsaro nun. Kito na dumako na tayo, Apo Diyos, ceasefire muna. Apo Diyos, sumardang kumapay dagitoy a problema. Tulungan anak kaditap no, masulbar ko muna dagitoy. Diyak ka ba ilanin? Diyak ka ba ilanin? Hunag idaduma ko nada. Apo Diyos, agsurrender akon, sumuko akon. Diyakon kaya, kapsat, no dumteng dagiti bagyo iti biyag. No dumteng dagiti panubok iti biyag. Sakit, problema iti trabaho, problema iti pinansya. Problema ti relasyon, tunog ti pamilya. May salaeng ti solusyon. May salaeng ti kasapulan tayo ni Kristo. Isu, iti tibker tayo. Isu, iti mabalin tayo pagsanggiran. Isu, ti mabalin tayo kaptan. Tapno, bumilbilag tayo. Pumigpigsa tayo. With Christ, nothing, no one can take us down. No ni Kristo ti kadwa tayo, no ti pamati tayo ket adda ken Kristo. Awan to pulos ti makapatumba kada tayo. Awan to pulos ti mabalin ang mangikat kada tayo. Manipod iti nakatakderan tayo apamati. Dagiti daduma dumteng kadakwada ti sulisog nga pumanaw iti iglesia ken pagtalikodan dati pamati nga inarakop da manipod idi kinaubing da. Wano pagtalikodan dati pamati nga inarakop da. Agsipud ta adda dagiti daduma a sursuro doktrina ken pamati nga inawat da. Ngamno amirisen tayo dagitoy. Dagitoy ket isuda iti mang pakapoy iti panagkaykay sa tayo. Kas na mati ken panagkaykay sa tayo kas iglesia.
tapnuin inot, di tayo mapupuutan, matumtumba tayo, ial-alis tayo, manipod iti dayta, ang nagtakdaran tayo apamati. Stand firm in the faith. Stand firm in the faith. Ti leksyon tayo kuna na, ti Diyos, sana tayo nga ikan iti panubok, asaan tayo kabailan, asarangten. Ikan na tayo tipig sa amang hiptor. Dahito iti kuna ni Pablo. Uray na nyaman, iti umay kada tayo. Ni Kristo, ikan na tayo tipig sa amang hiptor kada itoy. Sana amang hiptor. Ni Kristo ikan na tayo tipig sa bilag tapno. Mabalin tayo nga. Iwalin na gitoy. Ipurwak na gitoy. Iya dayo da gitoy, manipod kada tayo. Kat nukas to iti mapasama kada tayo. Nairamot tayo kan Kristo, nabilag tayo nakatakder, naipasdek iti pamati. Tik sumarunok iti daytoy kat agbalin tayo ang nabunga. Agbalin tayo na bunga. Nukas nukasano ati may sakayo nga daan iti nalawa ka na uneg aramot manip ija uneg ti daga ket agsabong nga agbunga kasday tayo met no nairamot tayo kan Kristo, nabilag tayo, napigsa tayo, nabunga tayo. Nabunga tayo. Galatia 5, saritaan ni Pablo, no niya na ito'y abunga tayo. Ti kararag ko para kada kay kapsat ket sapay tani Kristo ipaay na tinananay kired bilag pigsa tapno mabalin tayo kunaen na bilag ti pamatik na pigsa ti pamatik sa anak pulos ang matumpa na imbag arabiyo may kakapsat agkararag tayo. Pabilgam ti pamati mi, O Diyos. Pabilgam ti pamati mi. Muno nagkadipay ti pamati mi. Pumigpig sa kadipay ti pamati mi. Benisyon na kami, agasan na kami, tulungan na kami. Dahil iti kararag mi, wapo. O Diyos, Ama, Anak, kan Espiritu Santo. Amen. Ti mamin sampay kakabsat na imbag arabi kada kayo amin. Kati Diyos ipaay na, ti parabor kada kayo. At tuymat kakabsat na iti bank account, kan GCash account ti Nax United Methodist Church, kasarambakan ti iglesia ti anibersaryo na, at dati dakala proyekto nga naisayang kat, iso iti panipatakder iti napigdaktakkel, napinpintas, nga struktura. Mabalin nyo ngay paay titulong yu iti iglesia kas makipagpasat kayo ti daytoy adakkel a trabaho. Ket nung adda dagiti inpaayo pakamuan na kami ket ibagayo daytoy ket para iti panakay patakder iti baro nga struktura ti iglesia. Naimbag arabiyo manan kakabsat.